Халӑх шучӗ чакассине мӗнле чармалла? Роботсем ҫынсене мӗнпе пулӑшма пултараҫҫӗ? Ҫакӑ тата ытти кӑткӑс ыйтӑва улттӑмӗш, вунпӗрмӗш классенче вӗренекенсем Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн кампус ЧГПУ сменинче тӗпчерӗҫ. Хӗллехи лагере пултаруллӑ ачасем валли Раҫҫей Ҫутӗҫ министерствин гранчӗпе уҫнӑ. Ҫавна май аслӑ шкул 4 миллион та 200 пин тенке тивӗҫнӗ. Хӑйне евӗрлӗ лагере лекме ҫӑмӑл пулман. Пӗтӗмпе ултҫӗре яхӑн шкул ачи ятарлӑ тест ыйтӑвӗсене хуравланӑ. Вӗсенчен ҫӑраллӑшӗ кӑна профильлӗ сменӑна лекнӗ. Кунта ачасем валли пуян тата кӑсӑклӑ программа хатӗрленӗ. Ирсерен каччӑсемпе хӗрсем вӗренӳ лабораторийӗсенче вӑхӑта усӑллӑ ирттернӗ. Кунта вӗсем математика, информатика тата физика енӗпе пӗлӗвне ӳстернӗ. Кӑнтӑрлахи апат хыҫҫӑн тӗрлӗ тытӑмри паллӑ специалистсемпе тӗл пулнӑ, Маҫтӑр-классенче хӑйсен ӑсталӑхне туптанӑ. Унсӑр пуҫне спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑннӑ, тӗрлӗ предприятие экскурсисене тухса ҫӳренӗ. Ҫавӑн пекех лагерьте канакансем ушкӑнсене пайланса регионшӑн пӗлтерӗшлӗ тӗрлӗ ыйтӑва тӗпченӗ, проектсем хатӗрленӗ. Манӑн кейс «Низкая зарплата в Чувашии» ятлӑ. Эпир кунта ҫынсен вӑтам ӗҫ укҫине танлаштаратпӑр. Тата Тӗрлӗ хуласене Чӑваш Республикипе танлаштаратпӑр. Ку лагерьте эпир вӗренетпӗр. Эпӗ кунтан нумай пӗлӳ пӗлтӗм, ҫӗнӗ ачасемпе паллашрӑм, тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнтӑм, хама тӗрлӗ вырӑнта тӗрӗслерӗм. Лагерьте ҫамрӑксем хӑйсене кӑсӑклантаракан енпе аталаннӑ. Акӑ шкул ачисем, сӑмахран, автономлӑ хӗвел электростанцине пуҫтараҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл мӗнле ӗҫленине тӗпчеме пулӑшать. Вӗренекенсем ятарлӑ интернет-сервис шутласа кӑларнӑ. Унпа усӑ курса кашни ҫын электроэнерги тата укҫа перекетлеме пултарать. Тепӗр пӳлӗмре ачасем анимаци енӗпе проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Анимаци направленийӗ питӗ интереслӗ те ҫӑмӑл мар ӗҫ. Эпир кунта тем тӗрлӗ интросем, мультфильмсем, логотипсем тӑватпӑр. Ҫак направлени пире питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа ӗҫсене эпир проект анимаци направленийӗпе ҫыхӑнтартӑмӑр. Пирӗн проект ӗҫӗ демографи ыйтӑвӗсем ҫинчен. Ҫак темӑна ҫӗклесе эпир мультфильм шутласа кӑлартӑмӑр. Лагерьте ачасемпе Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн вӗрентекенӗсем тата ытти аслӑ шкулти студентсем ӗҫленӗ. Смена вӗҫленнӗ кун шкул ачисем хӑйсен ӗҫӗсене тӳресем умӗнче хӳтӗленӗ. Чи лайӑх проект авторӗ Пӗтӗм Раҫҫейри кампус лагере путевка тивӗҫнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анжелика Артемьева, Игорь Ульянов.